Euroopa Parlamendis otsustati täna, et toetatakse Euroopa Komisjoni ettepanekut kellakeeramine lõpetada. Kellakeeramine lõpetatakse aastal 2021 ja iga liikmesriik saab vabalt otsustada, kas jääda suve või talveaega. Juba möödunud sügisel arutati, kas jääda suve või talveaega, aga siis ilmnes, et seda otsustada polegi nii lihtne. Nüüd on otsustatud jääda suveaega. Suveaega jäämine. Selle pärast, et kui meil jääb talveaeg sisse, siis talve ajal me magame väga suure osa ilusat suveaega maha. Ja tegelikult siis üks kord ei tule isegi, vahe ei ole mitte ühe tunniline, vaid ta võib tekkida isegi kahe tunniline, kui silmas pidada, et meil on ju tunniajaline vahe ka Moskvaga. Ja kui nüüd oleks pidanud see talveaeg jääma, siis oleks võinud Moskvaga ka kahetunniline ajavahe. Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi andmeil magatakse Eestis talveaja puhul maha 564 tundi valget aega, suveaja puhul aga 352 tundi. Oma roll on ka naabermaade valikuil. Baltimaad on juba otsustanud, et jäävad kõik suveaega, Soome ametlik seisukoht on jääda talveaega, kuid lõplikku otsust veel ei ole. Esiteks me oleme ühes päikese aja vööldis. Aga lõppkokkuvõttes kõik need riigid, kes siin on ju oma vahel väga-väga sõbralike suhetes. Rootsi, Soome, Läti, Leedu, jumal, kus sa lähemaid sõpru veel leiad. Nii et ma arvan, et saame kaubale. Sel aastal siiski kellakeeramine veel toimub, seega ärge unustage ööl vastu pühapäeva kell tunni võrra edasi keerata.